Республикӑра патшалӑх символӗсен кунне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Ен гимнне, гербне тата ялавне йышӑннӑранпа 30 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна халалласа Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре мухтав юррине янӑратрӗҫ тата чӑваш элемне вӗлкӗштерчӗҫ. Чӑваш патшалӑх паллисене халӑхӑн историпе культурине тӗпе хурса никӗсленӗ. Ятарлӑ конкурсра Элли Юрьев ӳнерҫӗн ӗҫне суйласа илнӗ. Герман Лебедев композитор тата Илле Тукташ сӑвӑҫ хывнӑ Тӑван ҫӗршыв хайлав чӑваш гимнӗ пулса тӑнӑ. Патшалӑх гербӗ сарӑпа хӗрлӗ тӗслӗ, варринче пурнӑҫ йывӑҫҫи. Вӑл халӑхӑн аваллӑх историне тата ирӗклӗхне сӑнарлать. Сакӑр кӗтеслӗ виҫӗ ҫӑлтӑр вара иртнине, паянхи кун-ҫула тата пуласлӑха пӗлтерет. Уяв кунӗнче культура тата вӗренӳ учрежденийӗсенче тӗрлӗ мероприяти йӗркелерӗҫ. Тӗп ӗҫ-пуҫ вара Шупашкар варринче иртрӗ. Унта Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн студенчӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем патшалӑх символӗсен пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Хамӑр чӑваш символӗсем пирки истори урокӗсенчен пӗлетӗп паллах. Ӑна апрелӗн 29-мӗшӗнче 1992 ҫулта йышӑннӑ. Чӑваш патшалӑхӑн символикисем пирӗншӗн чи паха япала. Вӗсене пирӗн пӗлмелле, упрамалла тата ҫамрӑксене интереслӗ ҫамрӑксене ӑнлантармалла. Чӑваш Республикинче пурӑннишӗн мухтанатӑп. Пирӗн символсем питӗ хитре. Хӗрлӗ те сарӑ тӗслӗ. Хӗрли юна пӗлтерет, сарри хӗвеле. Питӗ капӑр тесе шутлатӑп эп. Уявра Раҫҫей тата Чӑваш Ен ялавӗсене вӗлкӗштерсе вӗсемпе мӑнаҫланнине палӑртрӗҫ ҫамрӑксем. Республикӑн патшалӑх паллине 18 студент йӑтса пычӗҫ. Сцена ҫинчен вара Раҫҫей тата Чӑваш Республикин гимнӗсем шӑранчӗҫ. Академи симфони капеллин хорӗ кашнинчех мухтав юррисене хумханса, яваплӑха туйса юрлать. Музыкине вӗт-ха питӗ хӑй вӑхӑтӗнче Герман Степанович ҫырчӗ. Сӑмахсене Илья Тукташ йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та паян эпир туятпӑр хамӑр мӑнаҫлӑха, хамӑр республикӑна, хамӑр Раҫҫей Федерацине малалла аталантарас тесе шухӑшпа паян эпир пурте ҫакӑнта пухӑнтӑмӑр. Хӗрлӗ тӳремре пухӑннисене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева, культура министрӗ Светлана Каликова, Хӗрарӑмсен союзӗн ертӳҫи Наталия Николаева уявпа саламларӗҫ. Чӑваш патшалӑх символӗсем кунне эпир пӗтӗм хамӑрӑн республикӑпа вӑтӑрмӗш хут ирттеретпӗр. Паллах та, эпир ҫак план мероприятисене ҫамрӑксене халаллатпӑр, вӗсен пӗлмелле, кам пирӗн герба ӳкернӗ, кам гимн ҫырнӑ. Ҫавна пула эпир аса тытатпӑр 2022 ҫул вӑл Чӑваш Республикин паллӑ ҫыннисен кун ҫулталӑкӗ тесе. Паян вӗсен пурин те аса илмелле Герман Лебедев, Илья Тукташ тата Илья Юрьевсенчен. Ҫак кун тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ кашни районпа хулара иртрӗ. Пурне те чӑваш патшалӑх символӗсем пӗрлештерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин, Андрей Шоклев.